Hmâo lu ƀing ană bă Ơi Adai. Ƀing hră tui ôh tơlơi hơdip. Ƀing ñu hơdip biă. Ƀing ta hră tui ƀing soh sat, ƀing ta hră tui ƀing ta hră tui. Yua kơ hră Ơi Adai. Tơdah ta pơdŏng ƀơi Yêsu sĭt, ta či kơjăp, hrup hăng Yêsu laĭ. Boh pơtâo Yêsu. Lŏn čar, ƀing ta sa. Hrơi anai ƀing ta ƀu lăng ôh kơ ta pơdŏng, samơ̆ ta lăng. Ta lăng kơ tơlơi hơdip ăt ta lăng anai. Ta ƀu ƀuh ôh, biă kơ ƀing tơlơi răm rai hrup anai. Tơlơi anai yơh, čang rơmang kơ ƀing ta, tơlơi dơ̆ng, mơnuih dŏ kơjăp amăng Khua Yang jing mơnuih ƀu brơi sang Ơi Adai. Yua hmâo Ơi Adai dŏ. Hmâo Khua Yang dŏ amăng ñu. Laih anŭn ta kah anai, Ơi Adai čang kơ ƀing ta khŏm năng nanao, ƀing mơnuih nao hlâo, ƀing mơnuih nao kơjăp, ƀing mơnuih tŏng ten, ƀing mơnuih ngă lĕ dŏ mơnuih hiam. Ơi Adai čang kơ ƀing ta hră tui, hơdip tui, Ơi Adai laĭ. Ơ tui yơh. Hră tui kâo bĕ. Ƀing ta či khĭn laĭ ƀing ană ta, khĭn laĭ ƀing ta, ayŏng adơi ta, ƀing ta. Brơi khĭn laĭ ƀing kâo. Ta kah ta tơña. Ta hơdip ƀu ƀă. Ta hơdip ƀu ƀă. Ta hơdip Ơi Adai ƀu ƀă, ta hơdip. Ơi Adai čang kơ ƀing ta ngă pơtô ñen brơi kơ ƀing ta. Hră tui. Ƀing ta tui soh sat kơ tơlơi. Samơ̆ tơlơi anai, lŏn tơnah anai, ƀing mơ̆ rơ ôh, ƀing hăng ôh, samơ̆ ƀing tơlơi anai mơ̆n ƀing ta ngă tơlơi soh lu. Ƀing ơi ôh lah. Lăng ƀing ta hăng ôh. Lăng ƀing ta. Kâo thâo tơlơi hiam, samơ̆ tơlơi hiam kâo čang ngă kâo. Samơ̆ tơlơi sat kâo ƀu čang ngă ôh, samơ̆ tơlơi sat anŭn dŏ jing kâo rĭm hrơi. Ơ sang Ơi Adai. Lu ƀing ta ơi adai ta ƀu hăng ư yơh laĭ. Tơlơi hiam mơ̆ng Ơi Adai. Hla tui ƀing ană brŏk Ơi Adai. Hla tui ƀing ama ta. Ƀôdah hla tui ƀing ƀă kâo dih. Ta ƀu hla. Ta hla tui mơnuih ƀu hmâo Ơi Adai amăng lŏn tơnah anai. Yua kơ mơ̆n ngă brơi pran kơ jing ƀing ta jing hĭ. Lĕ tơgŭ răm rai ta ƀu hla. Rơkâo Ơi Adai djru rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ ta ƀu hmâo tơlơi lĕ. Lĕ yua kơ tơlơi pôl khăp, khut khăp amăng tơlơi khăp. Tơlơi pôl khăp sa tơlơi pôl khăp, ñu laĭ pơpă ñu laĭ. Yua kơ kâo jing laĭ lĕ hăng ƀing gih tơlơi anai. Lĕ ră anai hmâo khăp mơ̆ng hăng tơlơi biă. Boh hiăp anai tơlơi. Tơl ñu pơñăp, tơl ñu pơtur hăng ƀĕ yang ta, ƀing yua kơ ñu kiăng kơ ƀing ta pơlip anai dŏ kơjăp ƀơi Ơi Adai. Tơlơi hơdip ta tui ƀing mơnuih ta rŏ dih, ƀing ta pơtê hăng Ơi Adai, mă bruă Ơi Adai. Ñu pơtur hăng Ơi Adai. Yêsu kơnang, kơnang kơ Yêrusalem. Yêsu biă. Mrô sa, sang yang Ơi Adai. Dua, yang Ơi Adai. Laih anŭn ngă laih, tơlơi ta ñu laih yua kơ tơlơi ñu dŏ laih Yêsu, Buddha Yêsu. Yêsu hiam, tơl ƀĕ yang ta, mă tơlơi hiam. Ta ƀuh tơlơi Yêsu hiam, đĭ nao ƀĕ ƀô̆. Hiam, tơlơi yua ta, hăng tih tơlơi yua ñu hiam, ñu laĭ sa tơpă kâo laĭ kơ ƀing gih. Kâo čang rơmang, hrup kâo laĭ kơ ƀing gih. Hrup kâo mơ̆ črâo kơ ƀing ta anai. Tăm brơi kơ ƀing ta, ngă kơnuih Ơi Adai mơ̆ ta. Ta ƀuh biă mă Yêsu dŏ ia ƀing ta anai, hrup ñu ia Yêrusalem, hrup ñu ia ƀing ta anai, ƀing ta anai, tơlơi yua kơ pơdŏng Yêsu, pơgưt sat Yêsu, ba tui tơlơi soh sat tơlơi anai. Yêsu dŏ ia. Rơkâo Ơi Adai djru rĭm čô ƀing ta. Nang kơ ta, Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta, hiư̆m pă? Ta dŏ ia Khua Yang. Hrơi anai, tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta, ta dŏ ta, ta ngă ta. Kâo ƀing ta. Mrô dua, mơnuih dŏ kơjăp amăng Khua Yang, jing mơnuih hơdip dŏ tui ană Ơi Adai. Boh hiăp ñu wơ̆t Ơi Pôl laĭ nao ta lăm pran, sang Ơi Adai hơdip ƀơi kiăng kơ ñu. Dŏ djăp ƀơi kiăng kơ hơdip djŏp tui. Ană Ơi Adai. Rup hăng jơlan ta. Mơ̆. Pran. Ơi Pôl pơmĭn laĭ. Pơđur ƀing gih hơdip ƀơi jơlan hlăk hăng Ơi Adai. Ơi Adai dŏ. Ơi Adai dŏ ƀing ta jing dua rơkâo ngăn. Jing hăng ta mơhăk ƀing ta, dŏ ƀing ta, dŏ ƀing ta, ta tăng mơ̆. Rup kơ sa čô ană kâo. Rup kơ sa čô ană khua, ƀing ta dŏ hăng pơnuih. Khua ƀing ta. Ană Ơi Adai dŏ hơdip djŏp tui ană Ơi Adai. Rup kơ ƀing ta, sa čô ană Ơi Adai. Alexander. Alexander jing sa čô pơtao. Gơ̆ pơtao, thâo khăp. Hơdip hiam. Lŏm ană ta khăp mă, pơtao Alexander. Ba jing sa čô pơtao. Ană hlăk. Ană ta. Ană tui. Samơ̆ sa čô anai jing Alexander anŭn ƀu thâo pơtao ôh. Ƀơi rŏng lăng bơni kơ ñu ñăk kơ, kâo jing Alexander, kâo jing Alexander. Ƀing tơhan mă sat kơ kâo, mă ư mă ang, ang lăng. Răng lăng, lăng ñu lĕ. Alexander. Ƀing mă. Ƀing ta lăng sat lăng. Păng ta, pai mă. Laĭ ñu, ih thâo ƀing Alexander jing lĕ. Laĭ ñu čơrô. Tơdah ih čang jing Alexander sĭt, ih khŏm lui ta, ih khŏm hơdip kơ tơlơi, samơ̆ ih hơdip hiam, djŏp tui Alexander sa čô ta. Kơ ƀing ñu ană tơlơi ih. Yơh, yơh, ñu jing ană Alexander. Samơ̆ ƀing djŏp hơdip tui ană Alexander. Kâo čang laĭ kơ sang Ơi Adai lu ƀing ană Ơi Adai. Rup anŭn. Yôsuê. Sa čô mơnuih khĭn tan. Sa čô mơnuih mă hiam Yôsuê. Samơ̆ anăn ană Yôsuê, Adai ƀu pai. Ta anăn kơ Yôhan. Samơ̆ Yôhan anai ƀu djơ̆ hơdip tui Yôhan ôh. Yôhan tơl ƀu đaŏ ôh. Ta anăn kơ, anăn Markôs, rup ƀing mơ̆ng yang anăn, anăn khăp ñu, lô tơlơi pơkăn. Anăn ƀu djŏp tui hăng tơlơi ƀing mơnuih nao ƀlŏr ta, ƀu djơ̆. Samơ̆ brơi anăn tơlơi hơdip ƀing ta ngă tui Ơi Adai. Kiăng thâo ta. Rup pơmơi laĭ kơ Wơ̆t, mục sư Wơ̆t ta thâo lĕ mă kăk. Jing mục sư tơ̆ mă. Samơ̆ Wơ̆t pơmơi laĭ. Wơ̆t, Wơ̆t, đi. Bơni mă tơlơi. Anŭn laĭ mơ̆ng ta laĭ, čô mục sư. Tơlơi kơ anai mơ̆. Năm čô mơ̆. Mơ̆ mơ̆. Anăn Ơi Adai ta laĭ. Yua kơ lu mơnuih ta iâu anăn ta pô, anăn ta ƀu djơ̆ hăng kơ ta kah lu ta. Ta iâu anăn lu ta čang kơ ñu hơdip lu. Anŭn mơ̆ng tơnah mơ̆ ƀing lu iâu anăn ta ñu đaŏ truh. Ƀu păt djŏp. Yua kơ ñu đaŏ truh, ƀing mơ̆ng lu Yêsu, ƀu kah anăn ñu đaŏ truh kơ ƀu păt. Samơ̆ arăng păn hiam, samơ̆ tơlơi hiam anăn ñu ƀu hơdip ƀu djơ̆. Ơ, tơlơi ƀu djơ̆. Rơkâo Ơi Adai djru ƀing ta, kiăng ƀing ta hơdip tui hăng Ơi Adai djru ƀing ta, ră sa kơ čô, kơ dua, kơ păn, mơ̆ng anai, kơ dŏ găn ƀing ta, ƀing ta. Kiăng ƀing ta, hla tui, ƀơ̆ng hăng Ơi Adai, ƀơ̆ng hăng Ơi Adai. Djŏp tui hăng Ơi Adai kiăng. Samơ̆ ƀing gih jing ƀing Ơi Adai ruah mă laih. Jing ƀing khua ngă yang pơtao, jing sa čô djuai gŏp hiam, jing ƀing ană plei pla lŏm kơ Ơi Adai pô. Bơni kơ Ơi Adai. Čang mơ̆ng kâo ñu čô ƀing ta. Brơi ƀing ta hơdip djŏp tui hăng jing ană plei pla hơdip kơ pơtao. Anai, Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta ƀu kơ ƀă ôh. Pơtơr glaĭ kơ tơlơi Ơi Adai kơ tơlơi ƀing ană Israel tŭ nô. Ephraim, ñu jing ană Yôsep. Samơ̆ jing lu ƀing gŏp hiam, tơl rơnŭk Ôsê. Jing Ƀing ană tuai hmâo lu mơ̆n tơlơi hiam. Tơlơi hiam ñu ƀu hmâo tơtah, jing tơlơi gri găn mơ̆ng ƀing ñu ƀuh tơlơi ƀing ñu jing ƀu hiam. Ƀing ta tơlơi Lih yua hơget mă arăng iâu plei Samari, arăng ƀu hơdip ôh ƀing ñu hơdip. Ngă kơnuk kơna Khua Yang Yêsu, rĭm ding kơna ñu ƀing arăng nao mŭt, kiăng nao pơ plei Samari, kiăng nao pơ Yuđa, pơ tơlơi arăng khŏm wơr mă, ƀing plei mŭt pơ plei Samari, plei Samari. Plei Samari jing plei Yuan iâu là dân tộc. Lŭk lŭk hăng dŏ plei anai ƀing Yuđa. Yua kơ tơlơi soh sat mơ̆ng plei Samari kơ jing ngă brơi kơ ƀing ană Israel yap ñu gri găn. Ñu ƀuh mơ̆ng tah đôč, yap ñu ƀu sat ôh, ƀu ƀă. Tơl pơrơmut kơ plei Samari jing plei lŭk lăk ƀing lŏn tơnah. Dŏ kơ plei anai, ñu hơdră. Hơdip amăng sang Adai ƀing ta. Kâo pơmĭn laĭ kơ anai lu ƀing ta. Lŭk lăk ƀing ta, ƀing ta. Dŏ, tơlơi dŏ anai, ñu ngă, ƀing ta ruah ôh. Ñu dŏ hăng Ơi Adai dih, ñu đaŏ Ơi Adai dih, ñu hơdip hăng Ơi Adai dih. Ta ƀu lăng ôh kơ tơlơi hiam ñu, samơ̆ ƀing ta lăng kơ tơlơi lŏn tơnah čang čang. Ơi ƀu, ƀing ta ruah, ƀing tơlơi anai, ba ta ƀing ta hmâo tơlơi rơngot. Dŏ tơlơi anai ƀu hmâo tơlơi ôh. Ơi nao phara, ơi nao phara, nao nao phara. Jŏng hĭ sa lăm ƀing ta lŭk lăk, hăng lŭk lăk lŏn tơnah, ƀu hmâo ruah hiam ƀing ta. Anăn Ơi Adai iâu ƀing ta, ƀu hmâo tơlơi. Rơkâo Ơi Adai djru ƀing ta, brơi ta sem ta. Kâo jing ană Ơi Adai. Kâo jing ană Ơi Adai, kâo khŏm čum bơnai, djŏ tui Ơi Adai kiăng. Kâo sŭr kơ djŏ tui Ơi Adai kiăng. Kâo jing ană Ơi Adai, anai Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta. Tơlơi ñu. Laih anŭn mơ̆ng Ơi Adai anăm wơ̆t ăt hăng ƀing mơnuih Yuđa ôh. Ơi Adai jing hră sa Kôrintô. Anăm wơ̆t ăt. Lu ƀing ta anai wơ̆t ăt, anai dŏ ăt, dŏ ăt anai. Tơlơi hơdip ƀing ta anai, anăm hmâo Ơi Adai. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing hmâo Ơi Adai. Rơkâo Ơi Adai djru ƀing ta, ƀing ta kơ ta Ơi Adai. Lăng lĕ ta jing mơnuih Ơi Adai. Wơ̆t ta jing mơnuih gŭ, wơ̆t ta jing mơnuih ƀu thâo pĕ ôh, wơ̆t ta jing mơnuih hiư̆m pă tơpă ta anai. Ơ, lăng lĕ Ơi Adai Krist, ơ, jing ană Ơi Adai. Anŭn yơh Ơi Adai kiăng kơ ta. Mrô dua, mơnuih hơdip djŏ tui anăn Ơi Adai lĕ ƀă. Hơdip dŏ pơpơmĭn pran jua tơdang, dŏ tơdang Ơi Adai. Păng pran jua tui, ñu čih, ñu laĭ, ñu anai, păng ƀing ta anai păng. Ñu laĭ anai. Dŏ čang ƀuăn kơ Khua Yang Yêsu Krist. Pơmĭn hrơi anai, rĭm čô ƀing ta, anai, dŏ čang ƀuăn Khua Yang Yêsu Krist. Tơdah ƀing ta dŏ čang ƀuăn Yêsu Krist hiư̆m pă. Brơi ƀing ta păt mĕt lĕ pran jua ƀing ta djŏ tui Ơi Adai kiăng. Năng lăp jing mơnuih kơ Ơi Adai pơpŭ. Anăm ƀing ta jing mơnuih ôh, brơi ƀing ta jing mơnuih gơ̆, rơma čô mơnuih gơ̆. Ñu thâo hăng thâo, samơ̆ ñu păt mĕt thâo. Hrơi anai ƀing ta ƀu păt mĕt ôh. Hrơi anai ƀing ta thâo lĕ sa tơlơi ƀing ta tŭ ru ƀing ta, tơlơi djai, tơlơi djai. Ta djai djŏ, djai mơ̆ng Ơi Adai, jing ană čô Ơi Adai tơngan djai. Ta djai ƀu hmâo ngă jhat Ơi Adai ôh, rơngot ƀing. Ơ, rơngot. Hrơi anai, sa boh sang anŏ. Sa čô ta tơngia kơ ƀing rơngot. Ƀing ta Ơi Adai ôh, brơi ƀing Ơi Adai. Truh anai ñu kơčăng čô lăng sang Ơi Adai, lăng anai ôh, ƀing Yuđa. Ƀing ta lăng lơ mă, ƀing ta lăng ai mă, ƀing ta mĭn ta Ơi Adai, mơ̆ Ơi Adai tŏ ƀing ta, tŏ ta, rah mơ̆ Ơi Adai, tơguan Ơi Adai, Khua Yang Yêsu. Mơ̆ng pơtao Ơi Adai hơ̆k mơak, hrup tơlơi pô laĭ. Mơ̆ng pơtao Ơi Adai hơ̆k mơak. Kâo ƀuh tơlơi mơyang ƀing ta. Mrô klâo. Anŭn ƀuh, mơnuih dŏ kơdŏp amăng Khua Yang, ñu kơjăp tơlơi pơlir tơguan. Amăng črăn 1, črăn 4, 1, črăn 3. Sa tơlơi boh hiăp ñu laĭ anai, boh hiăp Ơi Pôl ñu pô laĭ, tơlơi anai mơ̆n čang ƀing ta, đŏk dơ̆ng ƀing ta, ñu pô laĭ dua. Ơi Pôl laĭ, kâo pơđur kơ H'Êwôđi, laih anŭn H'Sintih, pơgop bĕ ha sa tơlơi mĭn amăng Khua Yang. Tơdah Ơi Pôl ƀuh laĭ, dua čô gah gơmơi anai. Ñu iâu H'Êwôđi hăng H'Sintih, jing mơnuih xuất sắc mă bruă. Lir pơgop bruă hrŏm hơbĭt amăng sang Ơi Adai. Hrŏm hăng tơlơi rơmang ñu tơlơi ding pô mơnuih djru gŏp hrŏm Ơi Adai, Ơi Pôl. Ơi Pôl hrăm mă kiăng pơđur sang Ơi Adai, hrăm tui mơ̆ng ƀing ñu, ñu kiăng ƀing ñu hơdip thâo gŏp bruă. Amăng sang Ơi Adai ƀing ta rơngiă ƀing phara ôh, hrup Ơi Pôl čang rơmang biă mă, ƀing ta sa tơlơi pơmĭn, pơmĭn mă bruă Ơi Adai. Ƀu thâo kah pha ôh. Ƀu thâo pơmŭt pô anai pô adih ôh, ƀing ta jing drơi jăn Yang Krist pơgŏm lĕ sang anŏ Ơi Adai. Thâo tui rai sa tơlơi pơmĭn bruă Yang Krist. Pơdŏng ƀing sang Ơi Adai ƀing ta pơmĭn tơlơi hơdip gŏp. Lĕ kơ sang Ơi Adai gŏp, sang Ơi Adai mơ̆n ƀing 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 rŏng tui lĕ, Ơi Adai ƀuh tơlơi pơmĭn hiam ƀing mơ̆ng tơlơi gŏp. Tơdah sang Ơi Adai ƀing ta ƀu pah tơlơi gŏp, tơdah sang Ơi Adai ƀing ta ƀu rơngiă ôh, ƀu hrŏm hơbĭt ôh, pô anai phara, pô adih phara, ñu kiăng ai kơ gŏp ƀing ta, mă ƀing ngă, mă ƀing anai adih, kâo tui gah anai, kâo tui gah adih, hrup Ơi Pôl laĭ, sa tơlơi pô. Đa laĭ kâo Apôlôs, đa laĭ kâo Ơi Pôl. Ơi Adai čang, Ơi Adai čang. Ơi Pôl, ƀôdah Ơi Pôl, ñu hrup, ñu hiăp nao Ơi Adai. Pô pla, pô tŭ yua, ta kah. Samơ̆ pô ngă hơdip ñu mơ̆n. Kâo pla, samơ̆ pô păn tŭ yua, ta kah. Samơ̆ lĕ pô ngă hơdip ñu mơ̆n. Yang laĭ Ơi Adai. Ƀing ta mă bruă Ơi Adai hrŏm hơbĭt, sang Ơi Adai. Anăm pơkah pha ôh. Tơlơi anăm pơkah pha ñu ôh, tơlơi pơkah pha ôh. Ñu čơlah pha ñu. Laĭ ôh, ñu laĭ Ơi Adai ñu. Ñu pơkah pha bruă Ơi Adai, laĭ ñu pơkah Ơi Adai ñu laĭ ta. Blŏng mă pô ta, lĕ mă pô ta, Ơi Adai ñu. Ơi Adai jing sang Ơi Adai. Thâo gŏp, thâo rơnăm, thâo djru drơi bruă. Bruă ngă ƀing ta hăng Ơi Adai ƀing ta hrŏm tui mă tơlơi hơdip. Anŭn Ơi Adai čang. Kâo čang mơ̆ng sang Ơi Adai, Ơi Adai sa ƀing ta. Mă bruă kơ asar, bruă kơ dram gơnam sang Ơi Adai. Gŏp hrŏm hơbĭt ha sa. Gŏp ƀing sang Ơi Adai. Gŏp hrŏm dram gơnam ƀing ta, gŏp hrŏm kơjăp ƀing ta, hrŏm hơbĭt, anăm pơkah pha ôh. Ơi Adai čang ƀing ta hrăm mă mơ̆ng. Jing sa čô mơnuih, mơnuih. Ơi Pôl pơđur kơ jing Êôni hăng Sintih. Hrŏm hơbĭt, ƀing ta, ƀing ta, ƀing ta. Anăm ôh ƀing ta lăng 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 mă Galati črăn 5, črăn 5. Bruă sa. Bruă kơ sa ta. Kah ta pô. Lĕ anŭn, tơlơi ƀu tŭ tơdruă ôh. Lĕ ñu tơlơi soh sat, lĕ ƀing ƀơ̆ng đĕt ta, anŭn Ơi Adai yap gah Sintih. Gah tơlơi hiam mă, tơlơi rơnŭk rơnua, gah tơlơi gŏp nong, gah tơlơi thâo djru drơi bruă, gah tơlơi hiam mă Ơi Adai, anŭn yơh Ơi Adai čang kơ ƀing ta, mă tŭ boh yang hiam. Ơ sang Ơi Adai, hrơi anai, Ơi Adai čang kơ ƀing ta, ƀu pă ôh, ƀing ta ngă bĕ, bruă Ơi Adai iâu ƀing ta anai. Kiăng kơ ƀing ta, dưi mă tŭ, lu ta, bruă Ơi Adai, Ơi Adai ƀing ta. Lĕ anŭn čang kơ ƀing ta nanao, čang čang. Ƀing ta dŏ ƀơi anai. Wơ̆t tơdah tơlơi plư, tơlơi soh sat, tơlơi anai. Anăm tui ôh, samơ̆ anăm ngă ôh, Ơi Pôl laĭ, ta, hơget ñu laĭ, ta hmâo ayăt laih, hmâo ayăt laih, Yang Krist, Ơi Adai kiăng, Ơi Adai kiăng ta gŏp, gŏp Krist, blung hlâo hlâo, brơi ƀing ta, hơdip gŏp hĭ, mơ̆ng tơlơi soh sat, tơtĕk lŏn tơnah, anŭn ta, ƀing ta dŏ kiăng. Brơi ƀing ta dŏ ngă jăk, ƀing ta jing mơ̆ng tơlơi, ƀing ta Ơi Adai, anai jing dŏ jăk. pơkăt amăng Khua Yang, lir gŏp ƀing ta, djru kăm gŏp ƀing ta, lir bĭt gŏp ƀing ta, kiăng kơ sang Ơi Adai ta ƀing tui pơtui, arăng ƀuh, arăng lăng, arăng ña, arăng lăng ta, jing sang Ơi Adai hơdip, Ơi Adai mơak kơ ƀing ta. Rơkâo kơ Ơi Adai ƀing yang sang Ơi Adai ta. Hăng tơlơi pŭ ƀing ta ƀu dơ̆ng.